kan Apayao Province. Excited na ang nagbiyahe pasiring Bicol ang 59 anyos na si Nanay Rosa. Sarukayan sa iyang aki sa mga pinakabaagong miyembro kang PNP matapos na dagos ng makagraduate kasudma. Istorya ni Nanay Rosa, aki ipapangituroga na talagang maging pulis kang sa iyang aki. Kaya nga ni maging posible ni. Tsinagaan danindang mag-agum ang pagtatanong sa probinsya. Gusto niyang magiging pulis. Pinayagan ko naman ang pangarap niya na magiging siyang pulis. Natupad naman. Nakagraduate na siya. Siyempre, sinasabi ko sa kanya, mag-ingat siya, magtiis, parang magiging masaya. Siring ni Nanay Rosa, napapaluwa man si Nanay Milani kang Pangasinan. Kabali man kaya sa mga naggraduar ang sayang aki na si Reynold. Sayang masaya po kasi nakamit na niyang pangarap niyang maging pulis. Kasi matagal ho siyang huminto pero yun pa rin yung gusto niya, yung gusto pa rin niyang makatapos makapagpulis siya. Kasudma kang gibuon sa Kampo General Olas sa siyudad ning Legazpi. Ang graduation ceremony kan 340 bagong miyembro kan PNP. Na 11 bulan man na nagpaisirarom sa training sa Regional Training Center Bicol. Presente sa seremonya, ang direktor kang National Police Training Institute na si Police Major General Richie Medardo Posadas na nagirasman kan sa iyang agi-agi. We will never know what will happen at any given time. So we need to face them head on. Mag-ingat lang po tayo palagi. That will be my advice sa inyong mga bagong graduates, sa inyong graduates. Saruman sa labing naugma sa pagtiripon, iyo si Police Chief Master Sergeant Ryan Llenaresas, Chief Tactic ang Police Training Center Bicol. Ito yung quota ng Police Drug Enforcement Group na may total na 317 and 23 from Police Regional Office 5. Ang 340 na bagong miyembro kang PNP, sunod naman na madidistino ning 6 na bulan sa manlain-lain na police station sa Bicol para sa saindang assessment. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal